Cherita Bebalas Langkau Umai Tusun ke 152. Aki Ajin tetemuka Empikam tang enda tepedaka darai nya. Aah, tudah rimung ke bisi pansut enda lama nya tadi. Ukai semina bisi ensium bau darah dari nya iya ku cherita. Rimung ke nyau bepusin aja di batu belah nya tadi. Ketegal ke bisi mega ensium bau mensia. Bau tudah menyadi kitai ke benama Empikam. Enti enda ketegal darah dari nya mega enda rimung tulih pansuan, enda mega iya ulih ensium bau mensia. Laban ke darah nya meh ke mai batu belah nyau begau. Ujung ke rimung mega nya ulih tesium ke bau darah enggau bau mensia. Baik mega semina darah dari nya ke bisi naya ke bisi pansut di batu belah. Baik mega empikap enggau endu dari nya nadai meda rimung ke bisi pansut. Laban nadai tau meda mensia rimung ku cherita. Rimung anak Raja Remaung enda tau meda kitai mensia. Anang agi enti orang nya orang indu. Nang sigi deka ditaban ke rimung orang indu ku cherita. Nyau pemuas nya baru Rimong nelan munuh orang nya. Enti orang nya bisi meda tauka ngelara belang ke ba punggung iya. Nya nang sigi penti, nang sigi sumpah tudah Rimong anak Raja Remaung. Barang sapa orang ke bisi ngelara meda belang ke ba punggung iya, dia Rimong deka bebali nyadi remaung. Lalu munuh makai orang ke udah ngelara belang ke ba punggung iya. Au ngarap ke kitai ulih begulai meh enggau sida rimung tu ila au. Enti kita endang nyukung semampai begulai enggau aku ba ruai kitai tu. Kita enda skip iklan enda ngelangkau iklan pengal iya ke bisi pansut lebuh kita ninga ke aku nusi cherita sereta kita subscribe ruai kitai tu pelaba ka aku nadai kebuah kitai enda begulai baru. Nadai kebuah mega YouTube tu enda beguna ka aku. Semua iya bepanggai ba kita magang menyadi enti kita enda rindu nadai ku enggau meh ukai kami tu ka badu ngapa enti nadai kebuah. Aa kitai nyepulai baru ba cherita tu. Nyadi tudah Empikam. Empikam enggau endu dara inya. Udah seduai ke tama ngagai bebuli tauka dikumbai orang bebuli jalai pulai nya tadi. Dia seduai lalu rembus, ku cherita. Lalu rembus ngagai menua sida Empikam. Dini Empikap tu terjun terengkah lagi meh kitai nemu. Laban diatu kitai nyu pulai baru dibai aku ngagai Aki Ajin. Kitai nyu ngenang Aki Ajin dulu. Laban Aki Ajin iya ke agi di rumah benung bebantai ke pengaruh. Pengaruh nama ke patut dibai iya. Nya meh tudah aki kitai Aki Ajin. Tak pengaruh aja ke dibai ke ditangkin iya lemai nya. Udah ketemu berunsut mega enggau mayuh macham sakang iya ke bisi. Dia Ki Ajin lalu nanchang bala pengaruh iya ba punggung iya empu. Baka pengaruh batu tapang semampai dipegai semampai digenggam iya. Enti enda ngena pengaruh batu tapang dia di aki kitai tu nadai nadai ulih ngasaika utai. Baka kelemai nya ku cherita, enti Aki Ajin enda tetemu ke orang tauka indu ke enggau uchu iya empikap nya. Nadai meh menyadi kitai empikap nadai. Nang sigi amat dempu dari nya meh iya. Enti nadai siko orang nemu enggau menyadi kitai nya. Aa nya metu deh aki kitai, Aki Ajin. Bebendar iya nguji ngasai bisi kena utai ke bisi ayan. Digenggam iya manah batu tapang. Tak nadai ga asai iya bisi ngasai ke utai. Aa meda baka nya dia Aki Ajin nguji nguji pansut ke ujung bilik dulu. Engka utai nya enggai nyadi diasai ke iya enti agi dalam bilik pia deh ku jaku. Aa datai di ujung bilik. Ka duduk manah ake ajin baka ke belian, baka orang ke belian, baka orang ke begiga ke semengan. Ka ngumbai manang ukai ga ake ajin kitai tu. Nadai ga kala ninga ake ajin tu bebangun. Semina tudah tuai nang sigi amat udu bebakih enggau bala sida manang. Bebakih enggau bala manang aja ake ajin ku cherita tang iya ukai nyadi manang. A duduk manah tudah tuai nadai ga asai iya bisi ngasai ke utai. Enti amat bisi utai ku cherita. Ka iya dipenai utai nya bisi ngayan kediri agi ulih meh diasai ke aki ajin. Tang anang ke ka ngasai ke utai. Tubuh iya pan nadai gelesi mimin. Baka aki Bujang Belang iya ke bisi diasai ke iya. Iya ke bisi diasai ke aki di ujung bilik. Ukai enda gelesi agi tudah aki Ajing ku cherita. Ni batu tapang nemu kebut asai iya digenggam tudah aki ku cherita. Pama utai berantu baka aki Bujang Belang nang sigi mayuh macham utai ke nyadi ba aki Ajing. Nya meh iya ka sesemadi negu ka memai batu tapang. Anang agi enti sebut ke malam hari sigi. Suah maki tulih ngasai ke utai enti iya udah megai pengaruh batu tapang. Tang meh baka ke lemai nya, baka ke sehari nya. Tau tak nadai, nadai asai iya aki bisi ngasai ke utai. Hah, pia dek ko jaku nama meh utai bangat betundi beketu pia dek ko aki nyu nyida nyepi utai nyu nadai. Meda bekenya nyau terjun ke tanah sekali aki dibai ati iya enda lian. Tak dikelingi iya sekali rumah panjai sida iya ku cherita. Tang taja pia nadai, nadai ga aki bisi ngasai ke penatai utai. Enda liat di ati tudah tuai enda liat ati aki Ajin nyau datai di pendai. Nyau datai di pendai sida tu rumah seligi di seberai din sekali aki. Meda batu tapang nadai apa nama udah ke digenggam iya. Tak ngaga diri empu. Nguji aki geringu nguji mansang nuju bilik sida ini geraji. Nguji kia pia deka tudah aki bejaku kediri. Am empai datai di ujung bilik sida ini geraji. Ku cherita batu tapang udah angat asai sepi tudah aki Ajin. Apu enda kala aki ngasai ke batu tapang iya. Tau tak nemu angat sepengudah aki Ajin nyau ka datai bedi ujung bilik sida ini geraji. Ngelama tu nadai kala angat batu tapang ku cherita. Tang meh ke sekali tu angat amat angat udu batu tapang enda chelap baka ke tadi. Aa meda utai baka nya meda utai bansa nya. Dia dia Aki Ajin lalu nguji mejam ke mata iya enda lama. Aa nadai enda tekenyit ngeraya nya Aki Ajin. Lebuh iya ke ulih ngasai ke utai ke bisi diasai ke iya lebuh iya udah datai di ujung bilik sida ini geraji. Enda ulih enda ngebu kediri Aki Ajin ku cherita. Laban iya baru nemu, baru ngasaika utai bisi endal di rumah sida nya. Nyau bisi nyilu mega asai isi tudah Aki Ajin, ku cherita. Nya meh iya ka penda mulai kediri mega Aki Ajin laban utai nya balat ngeraya nya nyedia. Umur laki tu baru iya meh iya, baru iya meh iya nemu bisi orang ngembuan utai baka nya. Apo neh, amat pama ini ga haji tu enti pia. Sayau du aku enda ulih meda. Sayau endal ga aku semina ulih ngasai ka aja. Gaya-gaya tebaka kerangau nya tadi. Sigi ranggau nya pelaba ka aku. Pia ku tudah Aki Ajin madah ka enti enda salah utai ke diasai ke iya anang sigi ranggau. Enti nya ukai ranggau pan sigi pengaruh munuh meh nya pia ku aki baru nemu bisi orang ngembuan utai ke bansa nya. Amat mayuh utai ditemu ini geraji. Amat mayuh mega utai ke nemu nganu. Utai ke nemu ngemedis nemu munuh pia dek ku jaku. Nadai aki geringu nadai berani lama. Nadai mega berani semak agi di ujung bilik sida ini geraji takut aki ajin laban iya baru nemu ini geraji tauka orang. Di rumah panjai sida tu rumah Seligi bisi ngembuan utai bansa nya. Ukai semina tak ranggau ulih diasai kaki ajin ku cherita. Baka tudah anak buau mega bisi meh diasai kaki ajin lebuh iya bisi mansa ujung bilik sida ini geraji. Bala diri orang di rumah sida tu rumah Seligi tau tak bisi tau tak nemu beribun ke utai baka nya. Enti enda mai enda megai enda engkin pengaruh batu tapang. Engka enda aki tu nemu engka enda aki tu ulih ngasai ke utai nya. Aa nya meh penyayau iya ku cherita aki tu endang amat sayau semina ulih ngasai enda ulih meda. Laban pengaruh batu tapang endang sigi amat semina ulih ngasai ke utai aja amat amat enda ulih meda. Ka penda tudah aki mupuk mia pulai baru. Ukai tak nya utai ka ditemu iya. Iya ke bendar amat empikap orang ke deka digiga Ki Ajin. Tambah mega mimpi uchu iya empakam dipadah ka aki manang berasap semina iya aja. Iya aja ulih nemu ulih ngiga sapa orang ke bendar enggau uchu iya empikam. Aa bendar ati aki betanya bendar udu. Bendar meh iya betanya nama meh utai ke bendar iya nyadi ba uchu empikam. Dipeda gaya aja baka ke nadai apa nama empikam dipeda aki Ajin. Nya meh iya asai kena arap iya. Lebuh empakap tu ke madai empikap enda baka empikap ke dikelala sida ngelama tu. Aa datai semak penai sida iya empu. Dia dia ke Ajin sekali da agi nguji megai pengaruh batu tapang digenggam iya manah batu tapang ku cherita. Aa nya iya nadai utai dini dini bisi angat baka ke tadi pia dek ku jaku. Amat nemu madah batu tapang aki Ajin. Bisi utai tauka nadai utai batu nya amat nemu madah semina aki Ajin aja nemu beguna ke utai nya. Heh nama nya nadai utai tu deh. Anang ke ka meda utai uchu empikap aku tu nadai meda. Pia dek tu deh aki Ajin. Bendar iya nguji ngasai ke utai. Tang melemai nya amat nadai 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 utai SSP iya. Anang ke ngasai ke utai empikap pan iya nadai meda. Nya meh ka iya enggau nuju nama nya nuju ngagai Batu Abau enggau orang ngiga empikap nyedin. Orang ke bejaku nguya lemai nya tadi enda ga nyagi iya enggau orang. Enda nyagi aki Ajin enggau orang di Batu Abau ngiga empikap laban nadai empikap nyedin. Nya meh meda utai nyu nadai baka nya dia aki nguji pulai baru nuju ujung bilik sida iya empu. Datai tudah tuai di ujung bilik dia aki lalu ngulihka ubung chelum. Ubung chelum iya ke bisi disarang utai ni geringu. Nguji meh aki ke sekali tu nguji nanchang batu tapang ngena ubung chelum. Udah ke nanchang batu tapang nya tadi dia da aki Ajin lalu nginsap, nginsap baru. Tadu tadu uji kia meh nguji nepuk batu tapang nya ngena asap insap dulu. Bisi meh utai ke dibacha aki kitai nya dia ku cherita. Tang nadai utai nya ditusi ke ba ditu magang. Aa nya meh udah ke disepu aki ngena asap insap enggau sereta leka puchau. Dia deh tekala nya batu tapang ku cherita tau nemu bepusin kediri. Lebuh aki temegai ba ujung ubung nya tadi. Meda utai bansa nya dia aki Ajin lalu angkat. Lalu angkat nitih ke tuju ke dibai nitih ke dipadah ke Batu Tapang. Dipeda mega tak nuju ngagai ulu pendai sida iya gaya tuju Batu Tapang nya dipeda aki Geringu. Ka enda dipeda pendai sida iya ku cherita pendai sida aki Ajin ka enda dipeda da. Tang meh Batu Tapang majak nunjuk ke utai meh ke ulu pendai sida iya. Aaa titih ke aja meh nguji nguji ngapa pia dek ku jaku. Aaa datai aki ba siti pun mulung iya ke besai. Kira agi ulih dipeda mega pendai sida iya. Dia dia aki Ajin ku cherita. Sekali iya nyenguk peda iya tak amat bisi uchu iya ke benama Empikam. Empikap dipeda iya duduk ba siti kayu kerebah. Tak siku aja Empikap nadai orang bisi enggau iya dipeda Aki Ajin. Apu nama pengawa Empikap tu tau tak dia. Nya kemaya ati Aki Ajin tu alit aman. Nadai iya kala meda orang duduk dia. Enti orang mandi pan sigi dipendai meh orang pia dek ku jaku. Pendai nyuka enda dipeda empa penyauh. Anang agi orang bukai aki ajin jarang enggau orang kia. Semadi kemansai semadi kemansai meh kemansa endul nya enti enda mansai nadai orang kia. Nya meh aki, aki Ajin nguji iya nguji belalai. Belalai enggai ke empikap tu bisi meda iya. Digiga iya mu orang ke enggau empikap tang amat nadai gia bisi meda. Aa meda utai bansa nya dia digenggam aki baru pengaruh batu tapang. Dipejam ke iya meh mata ngicha ke batu tapang nya madah meh. Bisi kena orang enggau uchu iya empikam. Aaa udah ke ngenggam megai ba batu tapang ku cherita. Dia deh aki terlalu gelesi. Aki gelesi lalu iya tekala nya ulih ngasai ka amat bisi. Amat bisi utai, amat bisi orang enggau uchu iya empikam. Iya aki enchelak nadai gia bisi meda orang. Iya tudah pejam baru amat bisi aki ulih ngasai ke bisi utai, bisi orang enggau uchu iya dia. Nadai ga aki bebai ke utai maya nya ku cherita. Nang amat betangkin ke pengaruh aja aki tu. Ni duku ditinggal ke iya keterubah tadi asai ka dibai aki. Ku utai ku orang ke bisi bejaku enggau aki lemai nya. Lemai nya tadi endang enda ngasuh iya bebai ke utai. Tak pengaruh aja utai dasuh iya dibai aki Ajin tu utai ke diunsut iya semina tak pengaruh aja ke dasuh orang dibai iya. Diunsut udah aki tu nadai enda tau mai utai bukai iya. Enti iya ka meda utai tauka orang enggau empika, tang nadai iya mai utai bukai semina amat pengaruh aja ke bai aki. Tang mia amat nadai. Amat nadai ulih meda orang ke enggau uchu iya empika. Amat berantu, amat pintar meh endu dari nya, ku cherita ngelalai kediri. Tu aki Ajin nang amat amat mai nang amat amat nangkin pengaruh Batu Tapang sereta mega bisi bebai ke engkerabun Manang Kenyalang nadai miam bisi meda utai. Pejam kaki baru mata iya amat bisi. Amat tak semak pikap dia utai utai nya iya ke ulih diasai kaki Ajin. Aa baka ni maki tu ka nemu sapa orang ke enggau empika enti iya empu enda ulih meda. Baka ni maki tu ka ngereja ke semua utai ka merubat uchu empika enti iya empu semina ulih ngasai. Nadai maki kitai tu menyadi nadai daya. Pintal nang ukai bula-bula pintal endu darai nya uchu aki Bujang Belang Puntul Iko ngelalai kediri. Amat ukai orang sengapa meh darai inya ku cherita. Nang amat amat uchu raja berani uchu aki Bujang Belang Puntul Iko. Aa iya enda lama udah nya. Dia deh aki tak tedinga ke empikam. Tak tedinga ke empikap bisi bejako. Baka ke amat bisi orang enggau empikap dia asai sepi tudah aki. Tang mu orang nya amat nadai, amat nadai dipeda iya. Ukai semina enda ulih dipeda, didinga pan nadai utai nya bisi bejako. Pu kasih endar aki kitai Aki Ajin.